Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: изакәанымкәа иргылоу ахәаахәҭратә ҭыԥқәа раарԥшразы аҳҭнықалақь ахадара ақалақь аҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Ашықәс ҿыц азы ашкол ҿыц. Аҽгәара ақыҭан ашкол аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аныҟәарақәа рышәҟәы. Аҟәа имҩаԥысит Александр Шьоуа ифотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Рашәарамза 5 рзы аполитикатә партиа «Амцахара» имҩаԥнагаз аизараҟны дырҩегьых акритика рызун иахьатәи амчрақәа, иара убас ажәалагала ҟаҵан Аԥсны Ахада хатә гәаԥхарала инапынҵақәа шьҭеиҵарц азы. Убри инамаданы атәыла ахада ипресс-маҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит. Аоппозициа аганахьала акритика аҟаҵара ари аграждантә еилазаара иузаҟәымҭхо атрибутуп, аха уи аконструктивтә ҟазшьа, мамзаргьы аҭагылазаашьа аиӷьтәра хықәкыс иамазар. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аҭыԥ рымоуп иҵаҵӷәыдоу ахарадҵарақәа, атәыла ауааԥсыра рырблаҟьара. Изныкымкәа аҽазышәара ҟарҵахьеит 2014 шықәса лаҵарамзатәи ахҭысқәа аҳәынҭқарратә аарҳәроушәа, амчра ампыҵахаларала акәушәа аарԥшразы. Аҳәамҭа авторцәа еиҭах иргәалаҳаршәар ҳҭахуп 2014 шықәсазы ауаажәларра агәынамӡара зрызцәырҵыз асоциал-економикатә, аполитикатә кризис шакәу, уи иалҵшәаны ԥасатәи атәыла анапхгара ԥхьатәара ишцаз. Усҟан имҩаԥган жәлары зегьы злахәыз аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа. Уи рхы аладырхәт иахьатәи аоппозициа ахаҭарнакцәагьы. Иџьашьатәуп, ԥыҭҩык ааигәа аоппозициахь зҽадызкылаз, иахьатәи амчрақәа азакәантә шьаҭа рымам ҳәа ахьырҳәо, усҟан дара ракәын 2014 шықәса лаҵарамзазы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа активла ирылахәыз. Иҟоуп урҭ рахьтә алхрақәа рышьҭахь анагӡаратә мчрақәа рҿы аус зуазгьы. Аԥсны жәлар ирҭаху аҭышәынтәалареи ауаажәларраҿы апроблемақәа рыӡбареи роуп. Уи иаԥырхагоу ахырбгаларатә процессқәа ракәӡам. Жәлары зегьы иалырхыз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарра Аконституциа инақәыршәаны инапынҵақәа наигӡоит. Аԥхьаҟагьы рынагӡара игәы иҭоуп ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада ипресс-маҵзура иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Аполитикатә партиа «Амцахара» атәыла амчрақәа рганахьала иҟарҵо аҳәамҭақәа Аԥсны ауаажәларра ргәаанагара иацәыхароуп. Абас ахҳәаа ҟанаҵеит ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум. «Амцахара» аҳәамҭазы игәаанагара иҳәеит апартиа «Аԥсны» анапхгаҩы. Абри атәы шәахәаԥшырц шәылшоит ажәабжьқәа рышьҭахь ицо арубрика «Агәаанагараҟны». Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа апресс-маҵзура аанацҳауеит Асҭамыр Џьопуа иганахьала Аҟәатәи араионтә ӡбарҭа иаднакылаз азыӡба азакәантә мчы шаиуз. Асҭамыр Џьопуа ахара идҵоуп зықәра наӡам лцәаԥҽреи лышьразы ашәарҭареи рзы, иара убас изакәанымкәа абџьар аныҟәгареи аҵәахреи рзы. Уи иқәҵоуп 20 шықәса аҭакреи 15 000 мааҭ ахараԥса аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡалареи. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҟынтәи даҽа жәабжьк. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа апрезидиум Асҭамыр Оҭырба мап ицәнакит ахылаԥшратә шыԥхьыӡ азы. Оҭырба иреиҳаӡоу апрезидиум ахь аҳәара ҟаиҵеит 2017 шықәсазы иреиҳаӡоу аӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа аԥыхраз, аус ахәаԥшразы егьырҭ аӡбарҭатә еилазаарахь ирыҭазарц. Уаанӡа иреиҳаӡоу аӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭала Асҭамыр Оҭырба мап ицәкын Жәлар Реизарахь иалху адепутат Дмитри Гәынба иганахьала иҟаиҵаз административтә зыҳәараз. Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа изакәанымкәа ахәаахәҭратә ҭыԥқәа маҷымкәа иргылоуп. Урҭ рықәгаразы, насгьы анаҩс идыргыло азакәантә шьаҭа рыҭаразы еиҿкаан Аҟәа ақалақь ахадареи ашәарҭадаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа излахәыз акомиссиа. Уи алахәылацәа амшын аԥшаҳәаҿы ареид мҩаԥыргеит, иаарԥшын аилагарақәа маҷымкәа. Аԥхынра шааилак, амшын аԥшаҳәаҿы есааира рхыԥхьаӡара иацло иалагоит закәандарыла иқәдыргыло аҭирҭатә ҭыԥқәа. Убри аан Аҟәа ақалақь ахадара архитектуратә усбарҭа аҟынтәи урҭ рыргыларазы азин змоу рхыԥхьаӡара маҷуп. Арҭ аҭирҭатә ҭыԥқәа рыԥшәмацәа акырынтә ргәы рҽанырҵахьеит, иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәдыршәарц азы. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леила Ӡыба аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ахаҭарнакцәеи апрокуратуреи акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәеи алархәны аиԥыларақәа акырынтә имҩаԥылгахьеит. Урҭ рҿы ирылацәажәан ишьақәгылаз азҵаара аӡбаразы иарбан мҩақәоу иазылхтәу. Убас иазыӡбан амшын аԥшаҳәаҿы ареид амҩаԥгара. Шьыжьнаҵы акомиссиа аусура иалагеит аԥацха Нарҭаа азааигәара иҟоу аҭагылазаашьа агәаҭара ала. Иаразнак араҟа иалкаан аилагарақәа. Ара ҩыџьара иргылан аҭирҭатә ҭыԥқәа. Закәанла ари аҭыԥ аҿы аргылара ҟалаӡом. Аҭыԥ ахь иааиз аԥшәмацәа гәынамӡара рызцәырнагеит ас еиԥш авба ахьырзыҟаҵаз. Аекономикатә цәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа арҭ адәқьанқәа рыԥшәмацәа ахараԥса рзылырҩааит. Ҩымш ҳәагьы аамҭа рырҭеит ақалақь ахадарахь инеины иахәҭоу ашәҟәқәа ҳаздырхиарц азы. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леила Ӡыба илҳәеит арҭ аҭыԥқәа рҿы аҭирҭатә ҭыԥқәа рыргыларазы азин шыҟам. Ҳара аӡәгьы иусурҭатә ҭыԥ имаҳхырц ҳгәы иҭам, иаҳҭахуп ҳақалақь ахаҿра арԥшӡара, арҭ ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа иахьахәҭоу рыргылара, лҳәеит лара. Обращаясь в архитектуру, мы можем сами предложить им, допустим, где возможно встать, где возможно вот установить этот объект, и право торговли никто сегодня не отменял. Проявим любовь к городу. Если мы все вместе в преддверии такого праздника, у нас 25-летие Победы, если мы не расчистим площадь, вы видите, как установлены эти объекты. Ну, я считаю, что сами объекты даже не соответствующие, сегодня не подлежат никакому обсуждению. Амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшыз аилагарақәа рацәан, зехьынџьара урҭ рыԥшәмацәа агәынамӡара аадырԥшуан аҭыхрақәа ахьымҩаԥааго азы. Аҟәа ақалақь архитектуратә усбарҭа еиҳабы лнапынҵақәа назыгӡо Светлана Шаменкова илҳәеит, амшын аԥшаҳәаҿы ахәаахәҭразы ишыҟоу ҷыдала иазылхо аҭыԥқәа, аха ауааԥсыра уаҟа ихәаахәҭларц азы дара рахь ишыдымҵаало. Амшын иаԥну ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа рҿы иҟоуп акыр шықәса аус зухьоу, урҭ рахь имаҷым азинтә шәҟәқәа змам, иахьа урҭ даҽазныкгьы рқәыршанҵан. Иҳәатәуп иара убасгьы амшын аԥшаҳәаҿы ицәыргоу аӡыргаратә кыдҩыларақәагьы ахылаԥшра шырҭо, ишахәҭоу еиԥш еиҿкаамзар урҭ шықәырго. Иара идыргылаз аконструкциақәа ишықәнаго иҟаӡам. Насгьы аԥсшәа ианаҳклак, ҳанырҟәамҵлак, аҵыхәан џьара инбан хәҷыла уалбагас хәҷык анырҵ, ус акәымкәан, аԥхьа ԥсышәала, нас аурысшәала ҳадыргьы ҵарԥас иҟарҵо, ҳара иҳарԥхьо, ҳӡыргара зызку, изаҳҳәар иаҳҭаху аԥсшәа рыздырӡом, изыҟаҳҵои ҳәа. Иҟарҵароуп, иахьа иҭбааны акомиссиа абра имҩасуан, ираҳҳәеит, насгьы иахгылоу ахаҳәқәа ирԥыхьашәо ааганы аԥшьак анымыжьратәы ашьапқәа рҿы иҵаасҭаха, уигьы шыҟарҵо агәра сдыргеит. Аилагарақәа ахьаарԥшыз аҭыԥқәа рҿы урҭ рыԥшәмацәа ҩымш аамҭа рыҭоуп. Ари аамҭа иалагӡаны иахәҭоу ашәҟәқәа дырмазеироуп. Мап анакәха, акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа урҭ рықәгаразы аусурақәа ирылагоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мызкы еиҳаны иҵуеит Аҽгәаратәи абжьаратә школ ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Урҭ мҩаԥыргоит ахҵәацәа рзы Даниатәи ахеилак захьӡу жәларбжьаратәи агәыҳалалратә еиҿкаара. Ари ижәбо ашкол ахыбра ргылан 1962 шықәса рзы, Аҽгәара ақыҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа инхоз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 16 нызқьҩык иреиҳан. Ашкол аҿы аҵара рҵон 550-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Аибашьра ашьҭахь ари ашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Уажәазы ақыҭаҿы ашкол еиҿкаауп ахатәы ҩнқәа ҩба рҿы. Уаҟа аҵара рҵоит 100-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа. Ашкол адиректор лажәақәа рыла аихьӡарақәагьы аадырԥшуеит. Ақыҭаҿы имаҷҩым ашколтә қәра иаҵанакуа ахәыҷқәа, аха аҭыԥ ахьырзымхо иахҟьаны, дара зегьы аҵара рҵоит ааигәа иҟоу ақыҭақәа, мамзаргьы Гала ақалақь аҿы. У нас очень хорошее мероприятие проводится. Праздник русского языка, праздник абхазского языка, литературные вечера. Но это мы делаем так, что нам очень тесно, негде развернуться. И большое вам спасибо главе администрации и всем те, которые нам помогли начать стройка данной школы. Аҽгәаратәи абжьаратә школ аиҭашьақәыргылара алыршахеит Очамчыра араион ахадареи жәларбжьаратәи аиҿкаара изныкымкәа имҩаԥыргаз аиԥыларақәа ирыбзоураны. Уажәазы араҟа иҟарҵахьоу маҷӡам, ашкол рхыԥхьеит, ауадақәа иахьаҭахыз еиҩыркаахьеит, аҭыӡқәа ршьыхра нап аркуп. Араион ахада Хьырԥс Џьопуа иазгәеиҭеит аицәажәарақәа шымҩаԥырго 30-ҩык рҟынӡа ашкол хәыҷқәа рзы ацәарҭатә ҭыԥқәа ашкол аҿы аԥҵаразы. Иҟаҵан асмета, иҟаҵоуп апроект аиҭашьақәыргыларатә аусқәа рмҩаԥгаразы. Хымԥада, нас иахьа 100-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны изҭоу ашкол аҿы, ари ԥсыуа дгьылуп, ҳара урҭ ахәыҷқәа нас аԥсуа жәлар иқәынхо, абри ақыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра рхәыҷқәа аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵатәуп. Уи алагьы ҳҳәынҭқарра, ҳауаажәлар ирылаҵәо, ҳҳәынҭқарратә бызшәа рҵо, ҳҳәынҭқарратә ҭоурых рҵо, егьырҭ амаҭәарқәа рҵо, ааӡара бзиа роуртә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵара иазкуп, хымԥада, абри ашкол аиҭашьақәыргылара. Ашкол ашьҭахь иамоуп убри азы ҽа хыбрак, иара иаҿаԥшьны, убра интернатк аҳасабала хара инхо ахәыҷқәа есымша абра иҟазартә еиԥш рцара-раара иаҳа ирманшәаланы иҟалап ҳәа, ну, даргьы уи аҭҵаара иаҿуп, нас ари зегьы аԥара аҭахуп, уи нас аԥарақәа зыԥшаауа адонорцәа ирышьҭоуп, сгәы иаанагоит, иалагазар аҵыхәтәанынӡа инарыгӡап ҳәа. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы. Ашкол ахыбра анаҩсгьы акапиталтә ремонт азухоит аспорттә залгьы. Ашкол ашҭаҿы аҵаҩцәа рзы еиҿкаахоит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла рҽахьазыҟарҵо аҭыԥқәа. Алиас Қәарсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа амца ацралан иблит Тамшь ақыҭан инхо Зеқьиа Феиз Оглы лыҩны. Амца акра ҟалеит ашамҭаз, зықәрахь инеихьоу аԥшәмаԥҳәыси лыԥҳаи аҩны акагьы аларгартә изыҟамлеит. Амца иалаблит анхацәа ирымаз ирыхӡыз зегьы. Зеқьиа Феиз Оглы лԥа заҵә аибашьраан дҭахеит, ларгьы лгәабзиара акыр иуашәшәыроуп. Абылра иақәшәаз араион ахадара аҟынтәи афинанстә цхыраара рыҭан. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иҳәеит, арыцҳара иақәшәаз хыбрада ишаанырмыжьуа. Амхынтә инсульт. Абри ауаҩы ацхыраара ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар егьа ҟарҵахьеит уажәшьҭа, избанзар араион ахада Аҟәа абольница шьышьҭаз аоперациа ҟаҵангьы абри ҟалеит ҳәа аниаҳа, 50 000 мааҭ дара аҭаацәа ироуртә иҟаиҵеит аҽныҵәҟьа, избанзар рымаҭәа-рҩыҭа акгьы ршәӡамкәа. Ишышьҭаз убыс идәылҵит, нас агәылацәа ирырҭаз ауп, араион ахада аԥара анҳаиҭа, адырҩаҽны дара ҳган, еилаҳҳәеит, еилаҳҭеит, нас ахәшәқәа, ари инсульт иаҵанакуа ахәшәқәа даара, зегь реиҳа, ну, ирацәоуп ахәшә, убри аҟара аҭахуп, ицан, 27 000 мааҭ роума аҽны, убри аԥара иҳарҭаз ала ахәшә аархәоит, мызкы, убри аҩныҵҟа исыздырам ишаҟоу, аха уаанӡа хотя бы мызкы аҩныҵҟа ирызхаша ҟаиҵахьеит. Аҳҭнықалақь аҿы иазгәарҭеит аурыс поет Александр Пушкин диижьҭеи 219 шықәса ааҵра. Апоет ибаҟа иаҭааит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, апоетцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Анаҩс апоет изкыз ахәылԥаз азгәарҭеит аботаникатә баҳчаҿы. 2012 шықәсазы апоет игәаларшәаразы еиҭарҳахьаз аҵла иацәыхарамкәа. Апоет Александр Пушкин иира амш инадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирылагеит ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс ииасуеит аботаникатә баҳчахь. Араҟа қәрала аҵлақәа зегьы иреиҳау аҭәаҵла иаакәыршан рҭыԥқәа ааныркылоит Пушкин иԥхьаҩцәа. Абар иалагоит зегьы еизызгаз Пушкин ихәылԥаз. Традициала, уи аиҿкааҩыс дамоуп Аԥсны жәлар рпоет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабы, Пушкин имедаль занашьоу Мушьни Лашәриа. Атеатр ҭәуп аложа ҟәардәқәа, апартер ҭынчым, еилашуп, рыбжьы цәгьоуп хыхьтәи аҭыԥқәа, аԥарда аԥша аҵасра иаҿуп, длашо аҳауа еиԥш дласӡа, шьҭыбжьык лаҩымшәо зынӡа, анимф ссирқәа рыгәҭаны, дыԥшуп Истомина иԥшӡаны. Фышықәса раҟара ҵуеит аботаникатә баҳчаҟны аҭәаҵла ду амҵан Пушкин иҩымҭақәа ирызҿлымҳау хәыҷи-дуи иара иажәеинраалақәа ирыԥхьоижьҭеи. Шьҭа итрадициахаз ахәылԥаз аҿы аурыс поет ирҿиаратә мҩа ишазҿлымҳау аадырԥшуан, изҭахыз зегьы ирыман алшара Пушкин иажәеинраалақәа урысшәалеи ԥсышәалеи рыԥхьара. Схәыҷра рыцҳа, иақәло сгәыраз, бааи са сышҟа каҳнахәап, баа харыжәга, гәырҩа хҽыгас ҳҩахап, аҵәца ҳқьаф ҟаҳҵап. Не печалься, не сердись, в день уныния смирись, день веселья, верь, настанет, сердце в будущем живёт, настоящее уныло, всё мгновенно, всё пройдёт, что пройдёт, то будет мило. Ҳаԥхьаҟа Пушкин диижьҭеи 220 шықәса анҵуа аамҭазы Москва иҟоу Пушкин идҳәалоу амузеиқәа рҟынтәи асасцәа ирзыԥшуп. Усҟан иҵегь инарҭбааны Пушкин иира мшы азгәарҭараны иҟоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылеи аҳәаанырцәи еицырдыруа ашәаҳәаҩ Александр Шьоуа ифотоцәыргақәҵа «Аныҟәарақәа рышәҟәы» захьӡыз аартын иацы акультуратә ҭыԥ «Склад» аҟны. Афотоцәыргақәҵа иаднаԥхьалеит ашәаҳәаҩ иҩызцәеи иҟазара абзиабаҩцәеи. «Аныҟәарақәа рышәҟәы», ари ахьӡ еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩы Александр Шьоуа раԥхьатәи ифотоцәыргақәҵазы машәыршақә иалимхит. Асахьақәа уанрыхәаԥшлак, азныказ уагәыланахалоит, избанзар, иубаратәы иҟоуп, сахьацыԥхьаӡа ишаныԥшуа автор дызнысыз иԥсҭазааратә мҩа аҟынтәи иара изыҳәан акрызҵазкуа ацыԥҵәахақәа. Все фотографии из разных мест, включая Абхазию, Израиль, Палестина, Италия. Причём и острова Италии тоже здесь есть, и Тунис, и верховья Туниса, бывший Карфаген, так скажем, то есть великое государство. Эти фотографии — маленькая доля того, что я хотел бы представить. Это какие-то интересные моменты из моей жизни, которые я увидел, которые захотел оставить. Александр Шьоуа акыр шықәса дыздыруа, ари афотоцәыргақәҵа аиҿкаара аанивагылаз иҩызцәа ирҳәоит, ашәаҳәаҩ изы уи акыр шаанаго, афотосахьақәа рҭыхра дазҿлымҳауижьҭеи, ацәыргақәҵа аиҿкаара гәҭакыс имоуижьҭеи акыр шааҵуаз. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа ари ацәыргақәҵа ҟаиҵарц иақәикхьан, аха даараӡа ирлас-ирласны аконцертқәа аиҭоит Урыстәылоума, Европатәи аҳәынҭқаррақәа, ақалақьқәа, даараӡа ирацәаны дныҟәоит, адунеи дакәшоит азыҳәан аиҿкаара даара иуадаҩын. Александр даара аҟазара злоу, даараӡа дуаҩ ҟәышуп, даараӡа афотосахьақәа рганахьоума, амузыка аганахьоума, акомпозитор аганахьалоума, зехьынџьара игәцаракны уззыӡырҩыша, уззааигәахаша уаҩуп. Иаса Қьырса ишьапы зықәгылаз Израиль амҩақәа, Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә еибашьра ашьҭахь иҭацәыз аҩны иаҭынхаз, еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩцәа, Аԥсны ақалақьқәа рпеизажқәа уҳәа акыр узырхәыцша афотосахьақәа 48. Ари, урҭ равтор Александр Шьоуа ихала ихатә лабораториаҿы аус зыдиулаз усумҭақәоуп. Даара угәы иахәаратәы иҟоуп, аиаша шәасҳәап, абри ацәыргақәҵа иҟаиҵаз. Абри иара ибашьа оумашәа убаратәы иҟоуп, абри адунеи дахысны иахьабалак иҭихыз угәыланагалоит, убас ауп ишыҟоу исахьақәа. Еиҳараӡак сара исгәаԥхаз абри Израильтәи амотивқәа зегь реиҳа исгәаԥхеит. Абасала, еицырдыруа ашәаҳәаҩ Александр Шьоуа фотоҭыхҩык иаҳасаб ала даартхеит иҟазара иазҿлымҳауа рзы. Анаҩс игәы иҭоуп ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа даҽазныкгьы аиҿкаара. Дгәыӷуеит афотоҭыхра абзиабаҩцәа рзы дҿырԥшны дҟалап ҳәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 15-20, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, џьаргьы иашәымган.